Ísland í sterkum riðli með Spáni, Tékklandi og Frakklandi. Spánverjar eru ríkjandi heimsmeistarar og það var því við ramman reipa að draga í fyrsta leik á EM í gær. Spánverjar skoruðu 3 mörk og íslenska liðinu tókst ekki að minnka muninn. 3-0 tap niðurstaðan í fyrsta leik. Þær eru hérna eins og flestir Spánverjar mjög flinkar og góðar í fótbolta. Það eitthvað sem